Ita-nia maun hetan moras COVID-19, no agora halo hela izolamentu iha uma. Saida mak ita atu halo? Dahuluk, ita tenke lori membru família atu bá halo teste COVID-19, no halo izolamentu ba ita-nia an iha uma, no labele sai husi uma antes iha rezultadu negativu kona-ba COVID-19. No oinsá ho rezultadu membru família nian se wainhira hetan negativu, maibé ita-nia maun nafatin hetan rezultadu pozitivu? Ita-nia maun nafatin iha sala izolamentu, no ita labele bá halimar hamutuk ho nia. No ita labele atu han hamutuk hanesan baibain? Loos, ita labele han hamutuk. Ita-nia maun tenke han ketak iha nia sala, no labele han iha bikan ida, hemu iha kopu ida, han kanuru ida, no mós hanesan sasán sira seluk. Iha preokupasaun espesífiku seluk atu haree kona-ba ida-ne'e? Loos, ita tenke pratika kona-ba medidas husi prevensaun COVID-19, hanesan fase liman ho sabaun, uza máskara, mantein nafatin distánsia sosiál, wainhira me'ar, uza liman sikun atu taka, i loke janela atu hetan ventilasaun ne'ebé mak di'ak. Di'ak, ha'u ladún ta'uk. No ha'u hatene ona oinsá atu proteje ha'u-nia an. Karik presiza ajuda, halo favór liga ba 119. Xamada ida-ne'e gratuita.